Man banta kerina senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, seh ka paksana kita ngelakoken kebaktin minggunta i bas gerejanta GBKP. Minggu enda igelari Minggu Kemenangen Kuasa Dibata nandangi kuasa kegelapen. Kemenangen Dibata i bas kerina kuasa-kuasa si lit i doni enda. Subuk si teridah bage pe si la teridah, subuk si jadi kebiaren man manusia. Enda me sada dalan man banta tole nginget maka Dibata mpetangkas diriNa selaku Dibata si sada si patut isembah. La lit Dibata si deban seakatan Ia ngenca. Marilah siamenken i bas kegeluhenta, siendesken geluhta man baNa, segelah Ia erkuasa nandangi kita, dingen kita ipengasup guna ngelawan kuasa-kuasa si lit i doni enda. Tuhan menang, kita menang. Haleluya. Amin. Bengket dage kita ku bas kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si ndadiken sinasana, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi Tuhan ras Juru Selamat doni enda, i bas gelar Kesah Si Badia si tetap erdahin guna nelamatken doni enda. Dibata enggo ngkelengi doni enda, keselamaten enggo iberekenNa man bandu, gelah kam pe nehken perdamen man kerina isi doni enda. Amin. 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 Enggo ietehndu kata si peseh Dibata man kalak Israel, e me Berita Si Meriah kerna perdamen arah Jesus Kristus. Jesus Kristus e me Tuhan si erkuasa nandangi kerina si nasa lit. Perbahanen Rasul-Rasul 10 ayat 36. Sipenangki pujinta man Tuhan arah ende-endenta nomor 372, 372 ayat 1 ras 3 siendeken. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si bisa. Embus angin, terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina si nepa. O tendingku, puji Dibata, alu dem keriahen pujilah. Kerina si erkesah, Ia si mada sah, puji Tuhan si mada kerina si nepa. Ngerana Dibata, janah enda me kataNa, "Aku kap Tuhan Dibatandu si maba kam ndarat i Mesir nari inganndu iperbudak. Ola isembahndu dibata-dibata si deban, tapi sembahlah Aku. Ola ibahanndu gana-gana ntah gambar-gambar kerna kai pe si lit i datas langit, i doni, ntah pe si lit i teruh doni. Ola kam erjimpuh man gana-gana, ntah pe ersembah ku je, sabap Aku kap Tuhan Dibatandu si percimberu. Asa kai kalak si rembeh ate man bangKu, Kuukum ia ras anak-anakna, seh ku kesusuren si peteluken ras si peempatken. Tapi tetap Kukelengi kalak si ngkelengi Aku ras si ngikutken undang-undangKu, seh kempak meribu-ribu kesusuren. Ola ipakendu gelarKu guna tujun si jahat, sabap Aku Tuhan Dibatandu, la banci la ngukum asa kai kalak si nalah gunaken gelarKu." Sipuji Tuhan erkiteken kuasaNa, alu ngendeken ende-endenta nomor 202, 202 ayat 1 ras 2. Dibata setia kap i bas pedah si enggo ibelaskenNa. Janah sieteh kinigenggengen mabai manusia ku bas kemenangen, tapi kalak si la setia bene pe. Dibata nge kap si mada kuasa. La lit kuasa si ganjangen alu kuasaNa. KuasaNa maba kegeluhen dingen kejuah-juahen. IdapetiNa nge ndia anak-anak Dibata si setia i bas kinitekenna. Mari sipindo pengalemi dosa, alu ngendeken ende-endenta nomor 76, siendeken ayat 1 ras 3, 76 ayat 1 ras 3. Ietehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasaNa si mbelin, si ipakeNa asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulNa Ia arah kemuhen i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si teridah, janah pangkatna ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa reh pagin. Tole nina Tuhan. Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man bangKu, ipanndu me kai si mehuli ulih tanihNdu enda. Tapi adi ilawanndu Aku, mate me kam ipan pedang. Bage nina Tuhan man banta kerina. Amin. Sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemi. Alu ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 423, 423, siendeken ayat 1 ras 2. Dibata si jadi pengogen si pemena i bas kebaktin minggunta enda, ibuat i bas kitab Samuel si pemena, bindu 16 ayat 14 seh 23. 1 Samuel 16 ayat 14 seh 23. Mari siperdiateken alu megermet si man ogenken enda, bagenda ma isuratken. Saul enggo itadingken Kesah Tuhan, janah isuruh Tuhan kesah si jahat nakiti ia. Nina suruh-suruhenna man bana, "Ieteh kami maka kesah si jahat si isuruh Dibata sangana nakiti kam. E maka, o Raja, perentahkenndulah man kami suruh-suruhenndu enda, gelah idarami kami kalak si beluh engkuit kulcapi. Adi reh kenca kesah si jahat e, banci ikuitna minter kulcapina, maka malem ka akapndu mulihken." Iperentahken Saul man bana kerina, "Darami man bangku kalak si beluh engkuit kulcapi, jenari baba ngadap man bangku." Sekalak i bas suruh-suruhna nari ngerana nina, "Ise i Betlehem nari lit sekalak anakna si beluh kal engkuit kulcapi. Ia pe sekalak si mbisa, janah mejile rupana, ngasup erperang, janah seh kal beluhna ngerana, Tuhan ras ia." E maka isuruh Saul piga-piga kalak persuruhen ndahi Isai guna nehken katana nina, "Suruhlah Daud, anakndu si ermakan biri-biri ndahi aku." Isuruh Isai minter Daud ndahi Saul. Isuruhna pe Daud maba sada kambing nguda, sada keledai guna maba roti, ras sada guci si bahan i bas kuling-kuling nari dem isin lau anggur. Reh Daud ndahi Saul, janah jadi me ia sekalak suruh-suruhenna. Seh kal ate Saul ngenana man bana. E maka ipilihna Daud jadi si nganting senjatana. Kenca bage, itenahken Saul berita man Isai nina, "Ngena ateku Daud, e maka pelepas ia tading i jenda jadi suruh-suruhenku." Mulai jenari, adi reh kenca kesah si jahat si isuruh Dibata ndahi Saul, minter ibuat Daud kulcapi, jenari ikuitna. E maka lawes kesah si jahat e, ernahangna akapna, janah malem ia mulihken. Enda me kata ndai, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ertoto kita. I bas wari Minggu si badia enda, Bapa si ni Surga, wari kami nginget belinna kuasaNdu ngganjangi kerina kuasa-kuasa si lit. Reh kami ku adep-adepenNdu mpeganjangken permuliaken Kam. Rarah kebaktin si lakoken kami, anem gia la kami banci jumpa pedempak ayo ras teman-teman kami, i bas ingan si enggo isikapken kami guna si e rumah pertoton si badia gedung gereja kami. Tapi nehenlah pusuh kami metedeh mpermuliaken Kam, ras metedeh ndatken pasu-pasu iher ngaloken kebenaran kataNdu, Bapa. Janah tek kami banci jadi, e maka man baNdu saja nge ipersembahken kami kerina kemulian, ras aloken kami sediaken pasu-pasuNdu, ras kentisik banci kami ngaloken kataNdu e. I bas ngoge ngerenungken kataNdu enda sampat Kam kami alu KesahNdu si Badia, guna ngasup ngidahsa kebenaran kataNdu, ngalokenca namaken ku pusuh, jenari makekenca segedang-gedang geluh kami. Alu bage ketandan me kami anak-anakNdu, si ngaku ras tek maka Kam nge Dibata si Mada Kuasa ngganjangi kerina kuasa-kuasa si lit, janah man baNdu me kami ernalem. Pedauh Kam kerina ukur kami si la ngena ateNdu ras kerina si nganggu kami. Ngerana Kam, Bapa, sebab kami kerina anakNdu enggo sikap megikenca. I bas Jesus Kristus reh kami ngadap aloken pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus, Kata Dibata si seh man banta, i bas wari kebaktin minggunta si igelari Minggu Kuasa Dibata Menang Nandangi Kuasa Kegelapen, umputen invokasio ras bacanta si pertama ndai, Ibuat i bas Berita Si Meriah si isuratken Markus, Markus 5 ayat 1 seh 10. Markus 5 ayat 1 seh 10, mari siperdiateken alu megermet kerna Kata Dibata si jadi perikop khotbah enda. Bagenda me isuratken. Judul perikop: Ipepalem Jesus kalak si setanen. Seh me kalak ndai i lepar Dano Galilea, daerah kalak Geraseni. Nusurkenca Jesus i perahu nari, minter reh sekalak jelma i kuburen nari. Si reh e setanen, janah ringan i kuburen-kuburen. Enggo piga-piga kali igariken tanna ras nahena alu rante besi, tapi icedakenna ras irtapina rante e. Perbahan seh kal gegehna, ise pe la ngasup nangkap ia. Suari ras berngi ia erdalan-dalan i kuburen, ras ku das uruk-uruk. Nderkuh-nderkuh ia, janah itemtemina bana alu batu. Kenca idahna Jesus i dauh-dauh nari, kiam ia ndahi Jesus janah isembahna. Alu sora megang nderkuh ia nina, "O Jesus, Anak Dibata si Meganjang, kuga atendu aku ibahanndu? I bas gelar Dibata kupindo maka ola aku isiksandu." Ikatakenna bagenda, sebab enggo megati iperentahken Jesus man bana, "Setan, laweslah i bas ia nari." E maka isungkun Jesus ia nina, "Ise gelarndu?" Erjabap ia, "Gelarku si Meribu-ribu, sebab nterem kami." Alu meseksek ipindo setan-setan e man Jesus, gelah ola ia ipelawes i bas daerah nari. Enda me kata ndai. Jesus mpelawes setan. Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, buat kita semua, saudara yang kekasih dalam Tuhan. Kita sungguh bersyukur, bersukacita, malem kal ateta, nembah Dibata si sembah kita i bas Kristus Tuhanta, Dibata si nepa langit ras doni ras kerina isina, Ia me Dibata si meganjang-ganjang ni kerina kuasa-kuasa si lit, Ia me si enggo pekuanak kita alu penebusen Kristus i kayu persilang, alu nebusi dosanta, ras memenangken kita i bas iketen dosa ras kematen nari. Keberadanta senina sura, maka bersukacita dan bersyukurlah karena sudah dipilih menjadi anak-anak Tuhan, Tuhan yang Maha Kuasa, yang melampaui semua kuasa-kuasa yang ada di dunia ini, ciptaan Tuhan ini, saudara yang kekasih. Realita i bas kegeluhenta enda memang bagi sisaksiken maka lit denga rusur kuasa si ngerimrim i sekelewetta. Amin gia bagi catatenta ndai, maka kita enggo nggeluh sebagai anak-anak Dibata, enggo itebusi, igelari pe anak yang dimenangkan di dalam Kristus. Kita bersama Kristus adalah anak-anak permenang, bahasa Karo. Nah, senina sura. Itulah keberadaan kita. Tapi kita masih berada di tengah-tengah dunia ini yang irimrimi alu kuasa-kuasa si lit bas doni enda. Sebenarnya ini bukan sesuatu yang mengherankan buat kita, saudara yang kekasih. Mengapa? Umat Israel di liturgi kita tadi dikutip tadi bahwa Allah telah melepaskan mereka dari Mesir perbudakan maut itu karena mereka memang sengaja mau dibinasakan. Dalam proses pelepasan itu, saudara yang kekasih, kita melihat juga bagaimana Allah menyatakan kuasa-Nya melalui Musa untuk melepaskan dan membawa umat-Nya untuk bersembah, menyembah Allah di tempat yang Tuhan tentukan untuk itu dan menuju tanah perjanjian. Ternyata justru dijawab, direspons, bahkan dibalas oleh Firaun dan anggota-anggotanya, bahkan dengan melakukan juga tanda-tanda kuasa yang kadang-kadang di luar batas kemampuan kita manusia memikirkannya. Salah satu itu ketika Musa di hadapan Firaun melemparkan tongkatnya, saudara, dan menjadi ular, tetapi juga orang-orang ahli, para orang-orang Firaun juga melemparkan tongkat dan menjadi ular juga. Tetapi bedanya adalah ular yang dari tongkatnya Musa justru menelan kerina nipe kalak Mesir ndai. Semua ditelan, saudara yang kekasih di dalam Tuhan Yesus. Kepeken kuasa Dibata lah. Jadi, arah e lebe catatan man banta maka labo terpersoken maka kuasa setan, kuasa kegelapan, lit. Ya, maka ula megelasang ngatakensa, labo lit kuasa setan. Ula meganjang ukur, saudara yang kekasih Yesus. Realita menyatakan bahwa ada karya mereka di tengah-tengah dunia ini. Bahkan, kalau kita melihat bahwa apa yang menjadi firman-Nya Allah dalam bentuk hukum Taurat kepada Israel menyiratkan juga bahwa ternyata bahwa di sekelilingnya umat pilihan ini nanti ada ilah-ilah lain, ada patung-patung yang akan disembah, ada kuasa-kuasa lain yang akan ditinggikan oleh manusia, saudara. Maka Dibata ngingetkensa arah hukum Taurat yang diberikan itu, ola sembahndu e, dengan catatan, "Aku me Dibata si mulahi kam i taneh perbudaken Mesir nari." Kalimat ini menjadi penting, saudara yang kekasih dalam Yesus. Mengapa penting? Bahwa realita menyatakan ada kuasa kegelapan. Ada kemampuannya, bahkan spektakuler, di luar batas yang kadang-kadang kita bisa memikirkannya, saudara kekasih. Tetapi Allah yang kita sembah adalah melampaui kuasa-kuasa itu, sebab adi ndai lit gegeh kuasa dibata-dibata kalak Mesir ndai, tapi Dibata si sembah Israel ngasup mulahisa. Ini kan sudah satu pernyataan ini, saudara yang kekasih, dalam nama Tuhan Yesus, dan menjadi catatan buat kita bahwa sebagaimanapun dahsyat kuasa-kuasa itu, tetapi jauh lebih dahsyat dan memang pemilik kuasa tertinggi adalah Allah yang kita sembah. Allah yang melepaskan Israel dari tanah perbudakan pembinasaan. Allah yang menebus kita dalam Kristus. Allah yang kita tinggikan i bas kegeluhenta erkiniteken erpengarap man Dibata, saudara yang kekasih dalam Yesus. Janah mpepaguhi perukurenta kerna si e, erlajar kita arah kai si ilakoken Tuhan Yesus i bas pelayanenNa, i bas perikop man banta. Mari kita lihat secara cermat perikop ini, saudara yang kekasih. Tetapi satu catatan ini mungkin harus saya kedepankan untuk dalam perenungan, bukan untuk menjudge siapapun, kita tidak berhak menghakimi siapapun. Tapi saya kedepankan renungan ini untuk kita pahami bersama, untuk kita tidak lari dari kebenaran firman Allah. Perikop ini menyatakan bahwa Yesus berkuasa itu sebenarnya, saudara. Dan memang Injil Markus ditulis dalam rangka memproklamirkan bahwa Yesus adalah Anak Allah yang berkuasa, si mejingkat kal nehken kekelengen. Situhuna e memang si tonjolken i bas Injil Markus, Berita Si Meriah si suratken Markus enda. Yesus Kristus si gambarken selaku kalak si mejingkat janah erkuasa, itu yang diproklamirkan di sini, dan di perikop kita ini sebenarnya itu juga. Yang mau saya katakan tadi dalam terkait ini, saudara yang kekasih dalam Yesus, bukan untuk menyatakan kehebatan sedemikian rupa. Ya, adi erkuasa hebatlah, kenapa tidak, saudara yang kekasih. Tapi bukan untuk tontonan yang spektakuler yang membuat orang berdecak kagum. Bukan itu, saudara yang kekasih dalam Yesus. Tapi justru jauh dari itu, ya, boleh berdecak kagum dan memang kagum, saudara yang kekasih, tapi kagum dan berdecak karena kehebatan Yesus itu bukan itu. Tetapi supaya kita mengenal lebih benar, lebih sempurna akan Allah yang Maha Kuasa yang Yesus nyatakan dalam pelayanannya itu, dan kita imani, itu yang penting, saudara yang kekasih dalam Yesus. Saya masih perlu si garis bawahi. Maka isingetken maka i lepar Danau Galilea, daerah Gerasa, adi nai iterjemahken Geraseni. Ketika Yesus turun dari perahu, langsung dia disongsong oleh seorang yang dirasuki setan. Catatan, saudara, bahwa gambaran orang yang dirasuki setan ini sedemikian rupa. Satu, bahwa justru dia tinggal di kuburan-kuburan, ngingetkenca bahwa bage me labo pernah setan, penguasa kegelapan, tah bentuk kai e, mbabai kalak ku si mehuli, mulia, meherga. Ini catatan renungan, saudara yang kekasih Tuhan Yesus. Jadi, gelarna pe setan, kuasa kegelapan, labo ndigan pe mbabai jelma kempak si mehuli. Itu catatan kita, saudara yang kekasih, dalam bentuk perenungan seturut dengan firman Tuhan. Ya, maka mari sinen renungenta enda dalam erti ia tading i kuburen-kuburen ningen ndai, ngingetken kita bahwa begitulah perilaku dan konsekuensi orang yang dirasuk setan, maka tempat tinggalnya dalam tanda petik bukanlah tempat-tempat yang, ya, si ngena ateta, bage kira-kira, ya, anak ya genduari kita menganggap semua tempat sama, tapi tentu yang diangkat di sini bukan hanya soal istilah kuburannya secara fisik dan geografis, tapi kuburan itu menggambarkan adalah tempat yang dipahami saat itu, bukan tempat yang berkenan bagi manusia, saudara yang dikasih. Lebe catatanta si pertama, maka kalak si ikuasai setan e labo pernah mbabai jelma kempak si mehuli. Itu catatan kita. Itu catatan kita. Ya, sorry, mungkin istilah ini nggak tepat saya ungkapkan di sini, saudara, tapi untuk perenungan. Ini sekedar perenungan, tidak menghakimi siapapun bahwa apapun istilahnya itu, ilmu hitam, ilmu putih, saudara, dari golongan hitam, golongan putih, kalau namanya berasal dari setan, pada hakikatnya, secara hakiki, tidak akan pernah membawa manusia kepada yang baik, saudara kekasih. Jadi catatanta, jam ia tading. Janah sekali nari catatkan bahwa jangan menyepelekan, jangan anggap enteng, ola kal kita melasang ngatakenca maka, "Aku anak Dibata, la lit setan ena." Bukan itu. Natsa mengingatkan kita bahwa luar biasa, ndai enggo siingetken i je, piga kali enggo ia rantaiken. Tapi retap ibanna, sebab megegeh kap itu keberadaan. E maka lanai ise pe pang nangkapsa, sabap igariken alu rantai pe, rantai besi. Tentuna pasti. Tapi retap banna kerina. Yang artinya ada kuasa, saudara kekasih Yesus. Jadi, lebe catatanta. Karena la kita nggedang ngerana soal setan e, amin gia sicakapken setan e, situhuna merujuk ku bas kuasa Yesus melampaui kehebatan dari setan itu. Itu perikop kita, saudara yang kekasih dalam Yesus. E maka, paksa reh Yesus, ini uniknya, ini uniknya justru orang yang dirasuki setan itu datang menyongsong Yesus. Bahkan menyapanya dengan ungkapan yang saat itu sebagian, bahkan orang Israel, orang Yahudi, belum menyapa Yesus seperti itu. "Oh Yesus, Anak Dibata si meganjang," darah. Umat pilihan Tuhan sendiri belum tentu menyapa Yesus dengan ungkapan ini, malah setan melakukannya. Saudara yang kekasih, metenget kita, kuga luar biasana setan ndai. Jadi, enda perenungen ka nge tambahan enda sisipen intermezzo, saudara, ula gari lit tandai setan e Dibata, Dibata tandai, asangan si tandai begitu kira-kira. Itu catatan renungan, saudara yang kekasih dalam Yesus. Jangan pula sempat nanti justru iblis lebih mengenal Allah yang kita sembah dalam Yesus itu daripada kita sendiri sebagai anak-anak Allah. Saudara yang kekasih dalam Yesus, dan ingatlah bahwa tingkat pertumbuhan iman kita berjalan sejajar dengan pengenalan kita akan Kristus. Nang dari Efesus pasal 4, saudara yang kekasih dalam Yesus. Jadi silakoken enda catatan. Dia menyapa dengan nama yang orang Israel sekali lagi belum menyebut dengan, "Oh, Yesus Anak Dibata si meganjang." Tapi saudara, catatlah bahwa dengan pengakuan kuasa bahwa dia tunduk, maka jimpuh ia tunduk man Yesus. Tunduk man Yesus. Saudara yang kekasih dalam Yesus. Ras, yang luar biasa lagi, i bas gelar Dibata, ini kata-kata setan ini, kata-kata setan ini, saudara. I bas gelar Dibata kupindo maka alu aku ola siksandu. Saudara yang kekasih. E si lakokenna. I bas gelar Dibata kupindo, ola aku isiksandu. Catat setan tadi, saudara yang dikasih ya. Tading kuburen-kuburen, spektakuler, hebat kuasana banci cidahkenna kita la ngasup ngelakokenca si bage rupana. Tapi bisa menyapa Yesus dengan sapaan yang luar biasa, benar. Dan justru bermohon juga dalam namanya Allah. Tapi ncidahken tunduk. Tunduk ia man Jesus, saudara. Nah, ras ngaku ia maka ia lit i teruh kuasa. Jadi ini catatan buat kita. Ini catatan apa itu? Yaitu bahwa ternyata setan sendiri mengaku bahwa dia tunduk kepada Allah dalam kuasa Allah yang kita sembah itu, yang berada di atas segala kuasa-kuasa yang ada. Pertanyaan perenungannya adalah, kok bisa ada orang-orang masih mau menyembah setan? Dalam arti mau mendapatkan sesuatu. Sementara setan sendiri masih tunduk kepada Jesus. Si perlu sicidahken i jenda, saudara yang kekasih. Maka rikutken pemindonna ndai, ikatakenna maka ola siksandu banci ola. Tapi ternyata terakhir bahwa Yesus justru mengeluarkan roh itu, setan itu dari tubuh orang yang dirasuki itu dan mengusirnya kepada, diterusken perikop enda, ku bas babi-babi, ribuan babi ise, ras tama ku bas babi ndai, sekali nari babi ndai saja ka pe lo pada jelma, babi ndai ka pe babana kumbang nge seh mate. Itu pekerjaan setan, saudara yang kekasih, si perlu sigarisbawahi, itu pekerjaan setan. Babi ndai pe babana kang kumbang mate. Dan ditinggalkan setan itu, justru adi sinen oge enda, dapeti kalak enda enggo ruis, enggo banci cakap-cakap. Ras adi julu perikop ipepalem Jesus kalak setanen, malem ia, core ukurna. Mengapa ini? Karena dilepas oleh kuasa, dari kuasa setan, saudara yang kekasih. Oke, jadi dage catatan lalu bage kata gendet lebe, ternyata bahwa puji Tuhan, jikalau kita sudah dilepaskan dari segala kuasa-kuasa yang mengikat kita dalam kehidupan ini, malah di kita labo saja kuasa setan, kuasa kematian, kuasa iblis, kuasa dosa pe enggo kita itebus, enggo ilepaskan, kita jadi anak-anak Dibata. Maka si mulia ibagiken Kristus jadi sikerajangenta. Jadi jangan lagi cari kemuliaan yang lain, justru dengan menyembah lagi ilah-ilah, penguasa-penguasa yang lain selain Allah yang sebenarnya mempunyai kuasa yang maha tinggi mengatasi segala kuasa, saudara. Catatenta i jenda, yakin. Tapi terdauhen asa si e, silakoken Jesus enda situhuna men-stressing pemahaman kata bahwa setan dalam kehebatannya itu tapi tunduk kepada Allah. Sementara kita sudah dijadikan anak-anaknya dan pasti kita harus menjadi seperti kalak setan enggo tangtang ndai, enggo ruis erbaju, enggo sikap pengeranana erlayas ukurna. Kita ka, maka ya, em tanda-tandana lanai setan kuasai kita lebe, saudara kekasih Tuhan Yesus, artina erlayas ukurta, jore pengerananta, pinter ukurta, benar kebenaran metedeh ateta katawari paksa pe, katawari pe meriah siakap ngerbakken diri ku Dibata, malem ateta naksiken keleng atena ku sekelewetta, i ja pe siang ayonta, senyum kita, ja pe maba dame, itu pertanda bahwa kuasa Allah dan bukan kuasa setan yang menguasai kita, saudara yang kekasih dalam Yesus. Erlajar kita ku bas ogenta sitik, bas perenungenta terakhir enda, Daud ras Saul. Saul juga dulunya adalah seorang yang diurapi, tapi karena dia melecehkan Tuhan, ia la ngergai Dibata alu ndalanken perentahna. Akhirnya Dibata, dalam tanda petik, memakzulkan dia. Tapi muaranya memang bukan ke dalam pertobatan, saudara, tapi justru nambah ia erdauhna i bas Dibata nari. Adi sinen sejarah Saul, sempat kang ia jumpai guru perdewal-dewal pe, guru pertendung ka jumpaina, dukun pula yang dia temui, saudara kekasih Tuhan Yesus, dan melakukan ritual untuk memanggil arwah-arwah juga. Dia pikir Samuel atau nabi yang lain, saudara yang dikasih dalam Yesus. Silakokenna makin jahat. Dan sekali lagi, bacaan kita menyatakan bahwa konsekuensi pekerjaan setan itu sekali nari la lit si mehuli. Saul raja mbestang, adi pas ia pilih me ia si mejilena bas kalak Israel, ia si mbestangna. Sebahu dia lebih tinggi dari semua orang. Asa takalna ia gedangen kerina sekalak si lit Israel, mejile. Tapi ternyata pekerjaan setan itu tidak membuat dia. Tetapi ada seorang hamba Tuhan, Daud, saat itu masih muda sekali, memang dialah yang diurapi menggantikan Saul. Tercatat bahwa dia punya kemampuan ngkuit kulcapi. Janah adi senen masmur-masmurna kepeken, kulcapina ndai ipakena guna mpermuliaken Dibata, labo kulcapi ngenca mungkin, itu Daud dari kecilnya, saudara. Dan dalam kebenaran kehendak Tuhan dia lakukan, dia jalankan tanggung apapun itu, baik sebagai gembala. Sehingga dalam rasa tanggung jawab Tuhan berikan kearifan, kebijaksanaan, bahkan kekuatan kepadanya, sehingga masa mudanya juga sudah nampak kekuatan Allah ada padanya. Beluh ka main kulcapi, mejile ka rupanya. Tapi catatan satu tadi, satu yang paling penting. E me Dibata ras ia. Apa yang terjadi, saudara? Ketika Saul yang dirasuk setan itu mengalami kesakitan, sengsara oleh pekerjaan setan itu, idilo me Daud, kuitna kulcapina, tek-tek kuitna kulcapina, e maka tenang ka Saul ndai. Kuasa Dibata, engkai e, sebab Tuhan ras ia. Tapi diteruskan kalimat, teruskan sejarah enda, satu catatan perenungan juga ini tambahan buat kita, saudara, bahwa terakhir, malah ketika Daud memainkan kecapinya lagi untuk menghibur, malah dia dilembing, saudara. Artinya, dalam tanda petik, seolah setan lagi tidak takut dengan kecapinya Daud. Dan memang labo kin kulcapina ndai si erkuasa. Tapi Dibata ras ia. Sanga si ndai Dibata ras ia? Bukan. Bukan itu, saudara kekasih Yesus. Tetapi orang tidak lagi mau mengakui ada kuasa Allah yang bekerja itu. Ya, maka ula kal kita melasang kerna si ras menganggap bahwa sekali kita terpilih menjadi anak Tuhan, lanai pernah ndigan pe irim-irim si iblis, lalap kita irim-irim si iblis, la pernah ngadi ia guna nirangken kita ras Dibata. Maka nina Paulus kerina wari-wari jahat nina, adi aku suruh terjemahken saban, la lit sada detik pe ilewatken iblis la nirangken kita. Tapi kerina wari-wari mehuli. Maka lanai metiktiken wari, nai orang tuanta metiktikna ka wari. Tah erban rumah atena namaken batu palas tiktik wari, erban kerja atena tiktik wari. Harus wari si mehuli. Tapi wari enda kerina enggo lit wari mehuli. Adi si pediat iblis make waktu guna nirangken kita ras Dibata. Tapi kerina wari mehuli, adi la sibere sada detik pe la sipake guna ngerbakken diri. Artinya tiap saat kita ngerbakken diri ku Dibata, itu paling penting, saudara yang kekasih dalam Yesus. Jadi, apakah Daud kalah saat itu? Tidak. Tidak. Allah Maha Kuasa menyatakan berbagai cara menyatakan kuasana. Maka sitik enda renungan enda disambungkan bahwa makanya jangan sekali lagi congkak dan jangan berpenuh kecongkakan bahkan menghadapi segala ini. Jadi si empat saja rusur bagi ukurta si agak, ya, corona enda pe engkai kita kuasa, lit kuasa Dibata, tapi Allah mau dalam proses kita mengimani Dia, Dia menyatakan kuasanya, saudara yang kekasih Yesus. Janah bagi singetken ndai, bas liturginta ada kata-kata menarik di apa itu, di liturginta ndai. Nina, "Aku Tuhan Dibatandu pecimberu, asa kai kalak si nembeh ate man bangKu, Kuukum ia ras anak-anak, seh ku susun peteluken peempatken, tapi tetap Kukelengi kalak si ngkelengi Aku ras si ngikutken undang-undangKu, seh kempak meribu-ribu kesusuren." Saudara, kutuk itu sampai keturunan itu, tapi justru berkat itu justru dicidahken maka luar biasa perkuah ate Dibata. Tapi ada satu kalimat yang menjadi perenungan kita hari ini secara mendasar, saudara. Ola ipakendu gelarKu guna tujun si jahat. Sebab Aku Tuhan Dibatandu, la banci la ngukum asa kai kalak si nyalahgunaken gelarKu. Ola pakendu gelarKu guna tujun si jahat. Saudara, sekali lagi, kita tidak berhak menjudge, menghakimi, menilai siapa pun. Tuhanlah punya wibawa tentang itu. Tapi dalam bentuk perenungan, ini menjadi pertanyaan terkait dengan kuasa-kuasa iblis, kuasa-kuasa setan, kerasukan setan ini, saudara. Sekali nari, Jesus ndai hanya menyatakan bahwa pada Jesus ada kuasa yang melampaui kehebatan setan itu, ras tunduk man Dibata. Itu yang perlu. Jadi bukan untuk pertunjukan. Jadi, ya, alkitabiah sih, kalau ada orang yang janji, dan itu memang janjinya Allah, mengusir setan dalam namaKu, gitu. Tapi kai e, guna mpeganjangken Dibata, naksiken kuasa Dibata, ban bukan kehebatan kita, saudara. Sekali bergeser itu, jangan berpikir bahwa kita justru di pihak Allah ketika kita secara spektakuler menyatakan power kita mengusir setan dalam nama Yesus. Sekali lagi, ola pakendu gelarKu guna tujun si jahat. Adi permuliaken dirindu, menyatakan hebatndu, bukan itu. Itu cara setan. Tapi anak-anak Tuhan adalah meninggikan nama Allah, menyaksikan kuasa Allah bas kegeluhenna. Jadi kita bukan itu yang, bukan hal kehebatan kita, power kita itu yang kita tuju, tapi kekuasaannya Allah, em pe temanta sendah senina sura i bas kekelengen Tuhan ini. Maka malem ateta, kuasa Dibata si enggo ngkelini kita, Ia si enggo nggemi kita, maka lanai bo lit kebiarenta, janah lanai bo metedeh ateta ernalem man kuasa-kuasa si deban pe, sebab Dibata si ngkelini kita kerina. Kuasa Dibata menang i bas kuasa-kuasa kegelapen nari. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, pingetken man kami maka kuasaNdu kap ngganjangi kerina kuasa si lit. Ras i bas kuasaNdu e me i bas keleng ateNdu si la ersibar, enggo nebusi kami ras menangken kami bas iketen dosa ras kematen nari pe. Enggo kami jadi permenang. Malem ate kami, Bapa, erdalanken si lanai ate kami ndigan pe nadingken Kam ras nembah kempak dibata-dibata si deban. Sebab bas Kam nari nge kerina si idatken kami si mehuli Kam nari. KesahNdu si Badia nambeti kami nggeluhken kataNdu enda i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari siukuti alu ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda nari, soh keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkunalah kemun Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si pemate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas tanehken persembahen, "Sabap ergan nge geluhndu asa pangan, dingen ergan nge geluhndu asa uis. Nehenlah perik kap, la merdang la rani, la lit dumbungna, tapi bage gia man nge ia ibahan Dibata. Kam ndauh ergan asa perik-perik e." I bas pulung persembahenta, rende kita i bas Rende nomor 315, 315 ayat 1 ras 3. Malem kal ate kami, Bapa, erdibataken Kam, Dibata si erkuasa nenggajangi kerina kuasa-kuasa si lit pe. Dingen i bas kuasa kekelengenNdu me kami banci beraktivitas i bas doni tinepaNdu enda. Je pe nanami kami keleng ateNdu simpar i bas kerina kondisi-kondisi kami pe. E maka metedeh kami tetap ngataken bujur sada bagin si idahken kami ras nehken persembahen. Tentu mpermuliaken Kam, ras guna kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksin pelayanen. Bapa si ni Surga, pasu-pasu Kam persembahen kami enda guna tetap permuliaken Kam saja. Igunaken gerejaNdu pe secara maksimal i bas kondisi si bagenda rupana secara sinodal, enggo tergejap, perlu ipikirken secara mendalam. Tapi tek kami, Bapa, bayak kap Kam i bas kerina anak-anakNdu. E maka malem ate kami i bas erkiniteken ku Kam, la juru kemalun gerejaNdu pe. Jenari pengendes kami kerna geluh pendahin kami ras kerina kecibal kami bas kondisi lit pergumulen enda pe. Gelah tetap ernalem man kuasaNdu. Sebo man gegeh kengasupen kami, bage pe kuasa-kuasa si lit i bas doni enda. Kam nge Dibata kami, si ndai kami. Tumpak-tumpak tegu-tegu babai kami, ndahiken dahin kami erkiteken si keleng ateNdu, pegejapken simparna keleng ateNdu, erbeluhna kami ngataken bujur. Labo duit saja, tapi arah kerina dampar kegeluhen kami. Jenari tentu ertoto kami tetap ku Kam, Bapa, kerna pergumulen kami enda, tengah-tengah gerejaNdu, bangsa negara kami, ras jelma si nterem. Gelah min pulih keadaan, gerejaNdu pe banci ndalanken, rikutken ketedehen atena mpermuliaken Kam, lebih asa si enggo-enggona, sope denga litna virus COVID-19 enda. Guna si e pasu-pasu Kam kebijaken si dalanken kami ras-ras, ndalanken protokoler kesehatan alu disiplin. Pasu-pasu Kam orang-orang medis, dokter, perawat, ahli, guna menangani enda kerina, jumpa vaksin, jumpa tambar, ras perawat enda peruhken kemalemen man si irawat. Janah kerina si irawat pe bereken semangat tetap. Bapa si ni Surga, jayap Kam raduken jabuna, ras kami pe kerina rarasenNdu. Ndaulah kuasa-kuasa pinakit e bas kami nari, Bapa. Janah i bas paksa enda, totoken kami tetap anak-anakNdu si lit denga i bas pemulihen kesehatan, sempurnaken kesehatanna, Bapa. Serta iban kesehatanna. Bereken semangat, pedauhken ate. Janah totoken kami tetap teman-teman kami si lit denga i bas kegeluten ukur, kepiceten, kendelen ate, ceda ate, Bapa, pegegeh ia pulih Kam. Tuhan, alu kuasa Kesah ras KataNdu jayap Kam ia. Alu bage la bene ia, tapi tetap ernalem man baNdu saja. Ras endesen kami ku bas tan keleng ateNdu. Jenari i bas paksa enda kami ngataken bujur kerna anak-anakNdu si ngejapken kiniulinndu subuk arah ulang tahun ketubuhen bage pe jabu, bage pe kiniulin-kiniulin si simpar igejapken i tengah-tengah litna pe perbeben kami. Bapa, jayam Kam kerina anak-anak i jabuna, tambah-tambahken katawari paksa pe keriahen kemalemen ate bas terbat ras Kam. Wari-wari si bentasina raduken kami tentu lit bas keleng ateNdu saja, terpuji Kam. Bapa si ni Surga, memputen geluh pendahin ras bangsa negara kami enda, endesen kami ku bas tanNdu raduken persembahen kami enda i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Rende kita bas ende-endenta nomor 187 ayat 1, 187 ayat 1. ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh peratenNdu i bas doni enda, janah bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak man kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si ilat, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah ku tengah-tengah doni enda si dem percuban, tetapkenlah ukur guna nggeluh i teruh kuasaNa, dingen aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Kekelengenku la ersibar ngarak-ngarak geluhndu. Kukawali kam, kupegegehi ras kupasu-pasu me kam i bas ndalanken si ngena ateku. Aku si njamin ras nikapken keperlunndu. Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Salom, mejuah-juah man banta, kebaktinta enggo dung, salam merdeka, seh jumpa ka kita i bas kebaktinta berikutna.